Snorlax uyku tedavi yöntemi. Lazerle yapılan uyku tedavi yöntemi çok önemli bir tedavi pratiği sunuyor bize. Uyku sorunu olanlar, horlama sorunu olanlar için. Uyku ve horlama sorunu olan pek çok kişiye bu çözümü yapmak kaydıyla gece horlamanın getirdiği aile içi huzursuzlukları ortadan kaldırmak ya da azaltmak mümkün oluyor. Hipertansiyon gibi pek çok vücut sağlığına negatif etkisi olan horlama ve beyne yeterli oksijen gitmeme problemini çözümlemek mümkün olabiliyor. Ve ayrıca ertesi gün uyandığında insanlar çok daha kendilerini dinç ve dirençli hissedebiliyorlar. Bilimsel çalışmalarda %72 civarında başarısı gözlemlenmiş olan bu tedavi yöntemini sadece 20 dakika ve 3 defa uygulamak kaydıyla başarılı sonuçlar almak mümkün olabiliyor. İyi uykular ve sevgiler. Recording.